Where is Rendra? Doa seorang serdadu sebelum perang. Tuhanku, wajahmu membayang di kota terbakar dan firmanmu terkuris di atas ribuan kuburan yang dangkal. Anak menangis kehilangan bapa. Tanah sepi kehilangan lelakinya. Bukannya benih yang disebar di bumi subur ini, tapi bangkai dan wajah mati yang sia-sia. Apabila malam turun nanti, sempurnalah sudah warna dosa dan mesiu kembali lagi bicara. Waktu itu, Tuhanku, perkenankan aku membunuh. Perkenankan aku menusukkan sangkurku. Malam dan wajahku adalah satu warna. Dosa dan nafasku adalah satu udara. Tak ada lagi pilihan kecuali menyadari, biarpun bersama penyesalan. Apa yang bisa diucapkan oleh bibirku yang terjajah, sementara ku lihat kedua lenganmu yang capai mendekap bumi yang mengkhianatimu. Tuhanku, genggam senapanku. Perkenankan aku membunuh. Perkenankan aku menusukkan sangkurku. Pemuda, mana sumpahmu? Karya Gita Karina. Sumpah pemuda. Sumpah sekelompok pemuda terdahulu Indonesia. Mereka berkumpul untuk merangkul negeri tercinta, berikrar dalam satu nusa, satu bangsa, serta satu bahasa. Namun kini, sumpah itu telah lapuk dalam lembar sejarah. Para pemuda-pemudi kini jiwanya sudah mati. Lihatlah, mereka berjalan seperti mayat layaknya zombie. Tak ada lagi rasa persatuan di negeri ini.
magis dan miris ketika sebagian pemuda-pemudi permainkan sumpah layaknya bocah. Mirisnya lagi yang tampak hanyalah sumpah sepasang pemuda alay yang terpajang di media sosial. Wahai pemuda, mana sumpahmu? Ucapmu bertanah air yang satu, tapi kau masih bedakan tiap suku. Ucapmu berbangsa yang satu, tapi kau mengabaikan penderitaan saudara sebangsamu. Ucapmu berbahasa yang satu, tapi tidak kau junjung tinggi bahasa nasionalmu. Wahai saudaraku, dari Banda Aceh sampai tanah Papua, tak peduli dari mana asalmu, entah apa warna kulit dan rasmu, yang pasti di tangan kita NKRI berada. Hormati perbedaan demi perdamaian. Junjung tinggi nilai-nilai kebinekaan demi kokohnya persatuan dan kesatuan.